Ayera nos tabatin un presentashon di nos sèn, nos moneda nobo, e diseño hopi bunita, pero kiko ta e trayekto for di awe? Sí, nos tabatin bèrdat presentashon di e biyete i monedanan, pero esei ta bis pa sera pueblo konosí ku e tema i tambe e diseño di e biyetenan. Awor ki nos ta denter di e fase kaminda nos tin ku bai daadwerkelijk kana yega na e introdukshon. Sí. Promé ku esei nos tin bai kuminsá laga e pueblo ta familiarisá ku e biyete i monedanan. Nos lo bai awor aki bai hasi un sorto di sa asina ki seshonnan informativo tantu pa e públiko general pero tambe pa kompanianan i hendenan tambe ku tin problema ku nan bista pa asina nan sa e ora nan un biyete òf moneda den nan man ku ta un biyete di dies òf ta un moneda di sinku i tambe ta kita aspektonan ku nan tin ku wak pa asina determiná ku ta un biyete falsu si òf no. Pasobra hende ta kustumbrá na e biyete ku nos tin awor, pero nan tin ku kustumbrá ku e biyetenan nobo. Eksaktamente. Esta kos ku bai bini aki, nan a mir'é, pero nan no konosé. No. Awor dikon a bisa nan tin kustumbrá kuné? Pasobra ki ta pasa lo bo bai hende tambe ta purba falsifiká esei. Anto nan mester sa si e hende ku nan biyete ta bèrdat. Nos a bisa si e hende ku e biyetenan ku nos tin awor aki ta biyetenan ku tin Na aspektonan di seguridat di teknologia hopi avansá. Dus ta difisilmente ku nan por falsifiká esei, falsifik'é bon. Pero ku nan lo purba, sí. Ta p'esei bo tin ku tòg siña e pueblo pa nan siña konosé ku esei. Anto sigur si nos ta papia di hendenan ku tin problema ku visibilidat, nan mester sa ta kiko nan tin ku wak pa nan rekonosé esei. Esei ta un. Plus tambe heme nos lo bai organisá seshonnan speshal pa kompanianan, pa kajeranan, pa nan sa pasobra nan ta hendenan ku ta bai risibí hopi sèn. Dus esei, anto poko poko nos bai kana yega na introdukshon di sèn. Un kos ku tambe ku lo mester bai pasa ta ku kompanianan, manera a bankonan, pero tambe kompanianan ku tin mashinnan pa bo sa benta di produktonan, nan mester bai pasa mashinnan pa asina e mashinnan por apseptá e biyete i e monedanan di florin karibense. Dus loke nos ta bes awor tambe ta duna e kompanianan e sèn basá riba si un bruikleenovereenkomst pa asina nan por hasi aanpassing na nan mashinnan di moda ku nos nan mashinnan ta karibe gele rèdi manera nos ta bisa o nos kana yega 31 di mart 2025. Pa duna un ehèmpel, nos sa ku lo tin outomatonan nobo pa ke manera pa parkeer den siudat. Awor nan mester usa e sèn ku nos ta konosé, pero fo'i di otro aña nan tin ku kambia esaki atrobe òf no? Sí. Wak, e e nan e kompanianan mester disidí ki ora nan ta hasié. Sí. Dikon pasobra ki ta pasa ora introdusí e florin karibense 31 di mart tin un periodo di ko-sirkulashon di tres luna. Ke esei ta nifiká? Ku dentro di e tres lunanan ei por paga ku tantu florin antiano komo florin karibense. Sí. Un kompania por disidí, ya, for di 31 di mart solamente su mashinnan ta apseptá e florin karibense, pero tambe e por disidí, no, mi ta usa e periodo di tres luna ei pa mi por hasi kambio na mi mashin pa e apseptá e florin karibense. Sí, sí. Pero den e próksimo lunanan kompanianan por tuma nan desishon kiko nan ta bai hasi. Sí. Pa loke nos ta sòru pa nan haña ta ieder geval e biyete i e monedanan di florin karibense Di moda ku nan por hasi aanpasi na mashinnan. Anto ki ora nan ta hasi el, esei ta na nan. E 31 di maart esaki ta e fecha importante. Sí, esei ta e fecha ku nos a avisá pa introdusí e Florin Karibense. Ta un fecha ku nos a yega huntu ku e bankonan komershal. Dikon? Pasobra ki ta pasa? Bankonan komershal ta un ròl masha importante den sirkulashon di sèn. E intenshon primeramente tabata introdusí e sèn Pa den derde vierde kwartal di e aña aki. Pero konhunto ku e bankonan a disidí no, nan mester mas tempu pa hasi aanpassing na nan mashina, na nan sistemanan i ta p'esei a kis e ora ei e fecha di 31 di mart 2025. Masha danki.